Estes son les palabres l'asturianu que más nos presten. Prestar. Díceslo cuando dalgo te gusta muncho. Cascosu, esti ye el que saca los cuernos al sol, que ye mui guapu. Rasposu, con esti animal hai que tener munchu cuidáu. Entra pela nueche a comer les pites. Señardá ye esi sentimientu que tienes cuando eches en falta a un sitiu o a unes persones. Sele, cuando fais les coses despacito, ensin meter ruidu, con calma. Escaecer, esta nun recuerdo lo que quier dicir. Granu, ye un animal mamíferu que puedes topar per Asturies. Alcordanza, me cago, yá m'acuerdo. Xatu, el xatu ye la cría de la vaca. Llar, ye donde cocinaben enantes, pero agora ye onde vivimos, vamos, donde se xunta la familia. Fueya, tiénenles los árboles y los llibros. Tracamundiar, cuando coloques les coses o les pallabres onde nun van. Llingua. Una llingua ye esto. Y tamién ye un idioma como l'asturianu. ¿Y cuál ye la to palabra preferida n'asturianu? Agora, grábate y cuélgala nas tos redes sociales.